Paul Valéry, le cimetière marin. Ce toit tranquille où marchent des colombes, entre les pins palpitent, entre les tombes. Midi le juste y compose de feu la mer toujours recommencée. Ô récompense après une pensée qu'un long regard sur le calme des dieux. Quel pur travail de fins éclairs consume maint diamant d'imperceptible écume, et quelle paix semble se concevoir quand sur l'abîme un soleil se repose, ouvrage pur d'une éternelle cause, le temps scintille et le songe y savoir. Stable trésor, temple simple à Minerve, masse de calme et visible réserve, ô sourcilleuse, œil qui gardes en toi tant de sommeil sous un voile de flamme, ô mon silence, édifice dans l'âme, mais comble d'or aux mille tuiles, toi, temple du temps qu'un seul soupir résume, à ce point pur je monte et m'accoutume tout entouré de mon regard marin, et comme aux dieux mon offrande suprême, la scintillation sereine sème sur l'altitude un dédain souverain. Comme le fruit se fond en jouissance, comme en délice il change son absence dans une bouche où sa forme se meurt, je hume ici ma future fumée, et le ciel chante à l'âme consumée le changement des rives en rumeur. Beau ciel! Vrai ciel, regarde-moi qui change, après tant d'orgueil, après tant d'étrange oisiveté, mais pleine de pouvoir, je m'abandonne à ce brillant espace. Sur les maisons des morts, mon ombre passe, qui m'apprivoise à son frêle mouvoir. L'âme exposée aux torches du solstice, je te soutiens, admirable justice de la lumière aux armes sans pitié, je te rends pur à ta place première, regarde-toi. Mais rendre la lumière suppose d'ombre une morne moitié. Oh, pour moi seul, à moi seul, en moi-même, auprès d'un cœur aux sources du poème, entre le vide et l'événement pur, j'attends l'écho de ma grandeur interne, amère, sombre et sonore citerne, sonnant dans l'âme un creux, toujours futur. Sais-tu, fausse captive des feuillages, golfe mangeur de ces maigres grillages, sur mes yeux clos, secrets éblouissants, quel corps me traîne à sa fin paresseuse, quel front l'attire à cette terre osseuse. Une étincelle y pense à mes absents. Fermé, sacré, plein d'un feu sans matière, fragment terrestre offert à la lumière, ce lieu me plaît, dominé de flambeaux, composé d'or, de pierres et d'arbres sombres, où tant de marbre est tremblant sur tant d'ombres. La mer, fidèle, y dort sur mes tombeaux. Chienne splendide, écarte l'idolâtre. Quand, solitaire au sourire de pâtre, je paie longtemps, mouton mystérieux, le blanc troupeau de mes tranquilles tombes, éloignant les prudentes colombes, les songes vains, les anges curieux. Ici venu, l'avenir est paresse. L'insecte net gratte la sécheresse. Tout est brûlé, défait, reçu dans l'air à je ne sais quelle sévère essence. La vie est vaste, étant ivre d'absence, et l'amertume est douce, et l'esprit clair. Les morts cachés sont bien dans cette terre qui les réchauffe et sèche leur mystère. Midi, là-haut, midi, sans mouvement, en soi se pense, et convient à soi-même. Tête complète et parfait diadème, je suis en toi le secret changement.
Tu n'as que moi pour contenir tes craintes. Mes repentirs, mes doutes, mes contraintes sont le défaut de ton grand diamant. Mais dans leur nuit toute lourde de marbre, un peuple vague aux racines des arbres a pris déjà ton parti lentement. Ils ont fondu dans une absence épaisse. L'argile rouge a bu la blanche espèce. Le don de vivre a passé dans les fleurs. Où sont des morts? Les phrases familières, l'art personnel, les âmes singulières, la larve file où se formaient des pleurs, les cris aigus des filles chatouillées, les yeux, les dents, les paupières mouillées, le sein charmant qui joue avec le feu, le sang qui brille aux lèvres qui se rendent, les derniers dons, les doigts qui les défendent. Tout va sous terre et rentre dans le jeu. Et vous, grande âme, espérez-vous un songe qui n'aura plus ces couleurs de mensonge qu'aux yeux de chair longs dès lors font ici? Chanterez-vous quand serez vaporeuse? Allez, tout fuit, ma présence est poreuse, la sainte impatience meurt aussi. Maigre immortalité noire et dorée, consolatrice, affreusement laurée, qui de la mort fais un sein maternel, le beau mensonge et la pieuse ruse, qui ne connaît et qui ne les refuse, ce crâne vide et ce rire éternel. Père profond, têtes inhabitées, qui, sous le poids de tant de pelletés, êtes la terre et confondez nos pas, le vrai rongeur, le ver irréfutable, n'est point pour vous qui dormez sous la table. Il vit de vie, il ne me quitte pas. Amour, peut-être, ou de moi-même haine, sa danse secrète est de moi si prochaine que tous les noms lui peuvent convenir. Qu'importe, il voit, il veut, il songe, il touche, ma chair lui plaît. Et jusque sur ma couche, à ce vivant, je vis d'appartenir. Zénon, cruel Zénon, Zénon délai, m'as-tu percé de cette flèche ailée qui vibre, vole et qui ne vole pas? Le son m'enfante et la flèche me tue. Ah, le soleil, quelle ombre de tortue pour l'âme, Achille, immobile à grands pas. Non, non, debout, dans l'air successive, brisez mon corps cette forme pensive, buvez mon sein, la naissance du vent, une fraîcheur de la mer exhalée me rend mon âme, ô puissance salée, courons à l'onde en rejaillir vivant. Oui, grande mer de délire douée, peau de panthère et chlamyde trouée de mille et mille idoles du soleil, hydre absolue, ivre de ta chair bleue qui te remord l'étincelante queue dans un tumulte au silence pareil. Le vent se lève, il faut tenter de vivre. L'air immense ouvre et referme mon livre. La vague en poudre ose jaillir des rocs. Envolez-vous, page tout éblouie, rompez vague, rompez d'eau réjouie, ce toit tranquille où picoraient des phoques.